¿Por dónde quieres empezar? Por aquí, a la chicha. A la chicha. Sí. A ver, R2D2. R2D2. Hola, R2. Este lleva altavoces incorporados. Lo que voy a hacer es rutear esto aquí. Espera. A ver si... Voy a poner un poco de ruido para que se te vea a ti con la máquina. Un momentito, ¿eh? Uy, cómo distorsiona esto. Vale. O sea, este es... Qué bueno, tío. Con esto hicieron la voz del R2D2. Claro, al final el gesto era un poco así. O sea, resonancia a tope para crear una onda sinusoidal y bueno, tío. abrir y cerrar el filtro. Esto lo dejamos, no sé cómo estaba, pero... ¿Y por qué el cable? Porque hay mucha gente que pregunta, ¿por qué pones el cable? El cable lo que hace es rutear una señal, por ejemplo, yo quiero un tipo de onda, ¿vale? Esta es la sinusoidal. Ajá. Entonces lo conecto aquí y le interrumpo la conexión y digo, a partir de aquí me vas a meter un sino. Qué fuerte, ¿eh? Aquí no sé por qué me entra otro tipo de señal. Ahora. ¿Ves? Se puede hacer de varias formas. Entonces puedo coger Claro. la típica... Puedo... Qué bueno, ¿eh? Esta se me recuerda una canción antigua, no me acuerdo cuál era. Entonces, bueno, este sintetizador es mi mayor fetiche. Pero esto es antiguo, ¿no? ¿De cuántos años hablamos de esto? Esta es una versión nueva del, vale, del ARC 2600. Qué Este bueno. lo sacaron en el 78, 79, algo así. O sea, fue... Con este hicieron, bueno, un montón de canciones, de Depeche Mode, Qué buena, tío. un montón. O sea, Para mí será siempre ya R2D2. es el sinte de R2D2, es el sinte de R2D2.